salam satu Borneo dan selamat sejahtera kepada peminat-peminat Isuzu D-Max. Okey, jadi hari ini Tiff berpeluang untuk bersiaran dengan customer Tiff. Saya tak pernah jumpa dia face to face dan hari ini julung-julung kalinya saya invite dia masuk dalam Zoom meeting Tiff dan Tiff berjumpa secara face to face dengan dia. Tetapi paling best tentang cerita customer saya ni iaitu Tuan Frankie. Dia bukanlah yang membeli Isuzu ataupun Proton dengan Tiff. Tapi kita dengarkanlah kisah dia macam mana. Tapi first of all kita mau dia memperkenalkan diri, siapa nama, asal mana, bekerja di mana. Okey, Tuan Frankie? Okey, line okey, Tuan Frankie? Line dia tersekat nampaknya. Tapi tak apa. Jap. Line masih okey ke tidak? Okey. Okey, line okey? Okey. Perkenalkan diri dulu, Tuan Frankie. Bisa enggak kau masuk live? Siapa yang mau masuk live tu? Pada dek, engkau asal simpan dia aja. Tanya. Okey, tak apa, dia sedang bercakap-cakap dengan dia punya. Okey. Inilah dinamakan live, guys. Kita memang suka live. Kejap. Kan? Jadi korang janganlah ambil serius sangat. Kamu orang ingat senang kan nak jumpa customer pada zaman COVID ni. Tetapi Tiff berpeluang, Tiff diberi peluang dan customer memberi peluang kepada Tiff dan kepada diri sendiri untuk memberi manfaat kepada kamu orang, menceritakan pengalaman dia macam mana dia mendapat servis ataupun khidmat dari Tiff juga. Tapi sebelum tu kita tunggu dia cakap apa dulu, mungkin dia tengah sesuatu dalam dia. Sabar guys. Sorry. Okey, Tuan Frankie memperkenalkan diri, bangsa apa, asal mana dan bekerja sebagai seorang apa sekarang. Okey pastinya saya memperkenalkan diri lah. Okey. Nama saya Frankie. Okey, saya berasal dari Seratok lah. Okey, masa sekarang Okey, sekarang saya bekerja di sektor peladangan. Okey, template group. Okey, di Mukah lah. Di Mukah. Okey. Tetapi ada cerita menarik di sebalik kisah Tuan Frankie ni. Okey, Tuan Frankie cuba kasih cerita sikit kepada kita punya fans yang di dalam ni sebab kita sedang live sekarang ni. Macam mana Tuan Frankie boleh berkenalan dengan Tiffany? Okey, pertama kan saya follow dia punya Facebook. Okey, masa tu masih lagi belum ada lagi wujud Facebook untuk peminat Isuzu masa itu. Saya follow dia punya Facebook personal lagi. Okey, saya follow dari situ. Okey. Saya follow dia punya Facebook kan, saya tengok dari hari ke hari. Masa itu dia masih lagi dia sama-sama Gilan dulu buat live. Ini lama scrolling Ya. Okey. Dari situ saya tengok dia punya live kan. Jadi saya teruskan follow dia lah. Dan sampai satu masa itu saya cuba apply satu kereta dengan dia. Okey, approve sudah, tapi ini saya betul-betul minta maaf. Ini kisah memang agak lucu lah. Okey, approve sudah loan saya dengan dia. So, tiba-tiba loan saya tempat lain pun approve juga. So, saya terpaksa cancel dengan dia lah. Saya punya loan. Jadi, saya ambil dengan saya punya yang tempat saya apply dari tempat lama lah. Sebelum tu lah. Okey, itu kisah pertama dia. Okey, kamu orang mau tahu tak macam mana dia menebus kesalahan dia tu? Okey, kita dengarkan kisah kedua dia lagi. Macam mana dia menebus kesalahan dia tu sebab dia first set actually pilihan tu adalah dekat customer di pilihan tangan kamu orang masing-masing. Saya cuma boleh menjalankan tanggungjawab saya untuk menghantar loan dan approve. Tetapi kalau kamu orang tak dapat nak teruskan, what to do lah. Tapi kita izinkan Tuan Frankie cerita lagi dia punya
kisah kedua lagi. Macam mana dia Okey. dia menebus kesalahan dia tu. Okey, Tuan Frankie, dipersilakan. Ya. Masa itu saya memang betul-betul rasa serba salah juga sebab ya saya loan dengan dia, apply loan dengan dia tapi terpaksa cancel juga. Okay, atas sebab-sebab yang tertentu lah. Okay. Jadi saya rasa bersalah kan. Ngam-ngam juga masa itu banyak orang tanya saya macam mana cara apply kereta apa semua. Dan paling pertama yang saya cuba apply, saya bantu saya punya abang lah. Okay, saya bantu saya punya abang dan saya hantar dengan Berapa lama abang Tuan Frankie sepanjang dia nak apply kereta tu, berapa tahun sudah dia cuba untuk apply tetapi tidak dapat? Berapa tahun masa tu? ya, tapi lama jugalah. Saya pun maybe dalam 2 hingga 3 tahun macam tu lah dia cuba mau apply kan tapi tidak pernah lepas. Lepas itu saya suggest dengan dia, okay, saya ada satu orang kawan, dia mungkin boleh bantu kamu punya masalah lah, saya cakap dengan dia. So dia bagi dengan saya, dia punya payslip apa semua. So saya refer pergi Tiffany lah. Okay. Jadi masa itu hanya dalam berapa dalam berapa hari saja. 1 hari kah? 1 hari lebih. Itu Terus, mungkin yang paling cepat lah yang saya tahu tu. Di dalam 1 hari saja masa itu terus approve dia punya loan. okay, So dia memang betul-betul gembira. saya nak share dengan kamu orang peminat-peminat Isuzu D-Max, siapakah abang Tuan Frankie ni? Saya share sekejap, saya share dengan kamu orang macam mana rupa abang Tuan Frankie ni. Kejap, saya share dulu. Sekejap Tuan Frankie, saya akan share rupa dan pengalaman abang dan masa tu mendapat kereta Isuzu D-Max. Kejap, tengah loading. Kejap, yang mana ni? Kejap, tengah loading. Ini abang dia. Tapi mungkin Tuan Frankie dia tidak dapat lihatkah Tuan Frankie gambar? Dapat. Ini adalah abang Tuan Frankie sendiri dan sebelah tu adik ke siapa? Itu adik saya lah. Ini dia ada punya gambar mengambil Isuzu 1.9 4x4 auto basic, ada free gift DVD tapi tak sempat dia tebus sebab COVID-19 ni. Okey, tunggu COVID-19 habis nanti saya atur balik dia punya itulah. Okey, kita stop sharing. Okey, itu adalah abang Tuan Frankie tadi. Hebat kan kita punya application boleh share-share gambar lagi. Ya. Okey, jadi itu dia introduce abang dia. Lepas tu yang kedua siapa lagi yang kamu introduce kan? Ada lagi kan? Okey, ya, ada lagi satu orang dalam tempoh lebih kurang dalam 2 minggu kalau lepas tu ada lagi satu orang. Dia pun pernah juga coba dalam 2-3 kali lah coba apply loan tapi tidak lepas. Okay, so dia minta lah saya bantu dia. Okay, saya bantu dia. Saya hantar dia punya resume, hantar dia punya payslip apa semua dokumen dia dengan tip. So lepas itu dalam 2 hari lah masa tu. Dalam 2 hari, kalau tidak silap saya lah 2 hari kan. Lepas 2 hari, approve juga dia punya loan. Tapi dia ambil Proton lah masa itu. Itu sekarang pun mungkin, sekarang pun belum lagi diambil kereta. Tapi sebab gara-gara COVID-19, so tapi dia punya loan memang sudah approve lah. Senang saja, 2-3 hari saja. Okey, sebelum itulah Tuan, apakah cabaran yang Tuan hadapi dalam apply loan termasuk dengan abang dengan cousin kah yang Tuan Steve tu yang apply dari cousin kan? Ya. Okay, jadi apa cabaran kamu orang untuk apply loan kereta ni? Apa cabaran? Cuba cerita sikit cabaran. Ya, dari segi cabaran memang banyak lah. Mungkin ada juga macam saya punya kawan lah, ini kita rahsiakan nama dia, saya cuma cerita saja. Okay, macam saya punya kawan, ada yang kena tipu pun ada, terpaksa bayar deposit dulu, belum apply loan sudah bayar deposit, tiba-tiba loan tidak lepas, deposit hangus. Okay, dari saya sendiri pun memang susah juga. Saya rasa saya pernah coba apply kereta dalam 4 kali kah, saya rasa, dalam masa 2 tahun. So, baru saja tahun ini saya lepas lah apply kereta. Banyak cabaran tu. Itu pengalaman saya.
Okay, so Cabarannya memang susah. apa tuh? Ya, dia punya cabaran tuh memang banyak lah kalau untuk apply kereta nih. Oke, semalam saya ada interview seorang juga dari Sabah lah, Tuan Frankie, Tuan dari Sandakan. Oke, dia cakap dengan saya, dia pun follow saya sejak tahun lepas dan baru tahun ini dia membeli dari TIP. Tetapi dia cakap setahun tu dia macam belum yakin lah, dia belum yakin. Lepas setahun baru dia yakin banyak orang beli. Tetapi pada pandangan Tuan Frankie lah, adakah patut kita sekarang ni, pada zaman sekarang ni membeli dari sales advisor yang selalu muncul dekat Facebook? Untuk saya punya cadangan lah, saya rasa memang patut kita buat apply loan dengan orang yang selalu muncul di macam di Facebook apa semua, sebab dari situ kita sudah kenal dia kan, rupa dia macam mana. Kalau ada apa-apa masalah pun senang saja. Ya daripada orang yang kita apply loan yang kita tidak pernah kenal, tidak pernah muncul pun muka dia macam mana, itu memang susah lah. Oh, jadi lebih bagus kalau kita apply dengan orang melalui online, tetapi orang tu ada dekat Facebook setiap hari. Itulah yang tengah orang yang tengah buat, yang sekarang ni yang tengah buat ni. Itu yang selalu muncul tu, menghantui orang dekat Facebook. Okey, kejap soalan, ada beberapa soalan lagi yang ini. Jadi, okey, cuba Tuan apa tu ceritakan pula pengalaman Tuan, journey Tuan sepanjang dari first tu kamu jumpa saya dari Facebook, tetapi masa tu belum up lagi. Saya rasa fans saya masa tu masih 6,000 ke 5,000 macam tu kan, Tuan Frankie? Ya, lebih kurang macam tu lah. Tidaklah up sekarang macam sekarang juga. Ya. Tetapi untuk pengetahuan kamu orang, Tuan Frankie dan keluarga dia adalah asal dari tempat asal saya sendiri. Saya dari asal Seratok kan, kami orang sama kampung, tetapi tidaklah satu rumah panjang tu, tidaklah macam tu. Tetapi kalau orang Sarawak cakap sama air kini kena buat lah. Lebih kurang kena. Dia dalam BM. Tapi kalau dalam bahasa kami orang lah, bahasa kami orang Sarawak, dia sama air. Macam kan? Bukan, saya pun tak tahu. Sama air tu macam pelik tak bunyi dia dalam bahasa Melayu kan. Dia sama sungai kan? Saya pun tak faham. Tapi masih tergolong dalam satu keluarga yang sama lah, iaitu dari Seratok, Betong, Sepauh. Sebenarnya saya asal dari situ. Tapi Tuan Frankie, apa yang menyebabkan kamu memilih saya sebagai sales advisor Tuan dan family Tuan sekarang? Saya memilih dari macam saya lebih yakin lah, lebih percaya kan, sebab banyak yang saya tengok dari gambar-gambar yang dari fan-fan dia pun ada yang dari sebab saya tengok dari segi macam Facebook kan, saya follow dia dari peminat Isuzu D-Max dan juga peminat Proton. Saya tengok banyak yang sudah lepas dia punya loan kan. Ada yang receive kereta sudah. Okay, jadi di situ macam kepercayaan saya tu mula timbul lah. Okay. Selalu tengok orang lah ni. Ini memang suka skor orang ni. Okay, last Tuan Frankie, apa kata-kata terakhir ataupun advice Tuan kepada orang yang tengah mencari kereta sekarang tetapi masih blur-blur kata, tak tahu macam mana cara untuk mencari kereta dan apply loan. Kata-kata terakhir lah, advice. Okay. Bagi peminat-peminat kereta di luar sana ataupun yang belum memiliki kereta idaman, okay, boleh terus kontak pergi Tiffany, dia akan atur segalanya dengan kamu orang, okay? Macam orang Sabah cakap, boleh bah kalau kau. Tergilau kalau orang Sabah begini. Ya, sebenarnya memang saya lebih fokus kepada orang Borneo lah, especially tempat saya sendiri iaitu Sarawak dan Sabah. Luar daripada itu bukan saya tidak mau bantu, tetapi itu luar daripada skop kerja saya. Saya lebih kepada Borneo lah, sebab hati saya tu lebih di Borneo. Gitu. Okay, thank you Tuan Frankie for your advice, untuk kamu punya masa.
dan saya mendoakan kamu dengan keluarga kamu mendapat berkat yang berlimpah walaupun tengah COVID ni, dan paling untung dia punya abang tak perlu bayar kereta. Dia punya Sama. sama kan? Kalau Iya. cousin dia dapat kereta pun saya rasa one month pun tak perlu bayar kereta masa tu, cousin dia tu. Tapi masa tu tak sempat sebab masa tu memang dah di ujung-ujung bulan masa tu kan, Tuan Frankie. Iya. Okey, jadi itu saja live daripada kami berdua, dan jangan lupa share dan like live ni sebab banyak manfaat yang orang luar dapat tahu daripada pengalaman Tuan Frankie sendiri dan keluarga dia. Okey, itu saja. Oke. Bye. Bye.